ಉಪನ ಭಿಕ್ಖವೇ ದುಃಖಂ ಮರಿಯ ಸಚ್ಚಂ ಜಾತಿಪಿ ದುಃಖಾ ಜರಾಪಿ ದುಃಖಾ ವ್ಯಾಧಿಪಿ ದುಃಖಾ ಮರಣಂ ಪಿ ದುಃಖ ರತನತಯಸ ಖ್ಯಂ ಪಾಮ್ ಚ ಸೋಮ លោកកំបងអញ្ជលីនមស្ការការថ្វាយបង្គំទិសដៅចំពោះប្រជុំ3នៃប្រតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសពសពការទាំងពួងសូមនមស្ការការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមហាថេរៈព្រះថេរៈគ្រប់គ្រងព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងគណៈក៏សូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ណានៅតែតាមដានសម្ដាប់នៅសម្លេងពធជារៀងរាល់ថ្ងៃ ຈັ່ງថ្ងៃນີ້ថ្ងៃ6រោចខែបឋមាសាទណឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ2523ត្រូវនឹងថ្ងៃទី8ខែកក្កដាឆ្នាំ2023បើចឹងក្នុងឱកាសវេលាអាត្មានេះខ្ញុំកណ្ណអាត្មាភិបក៏វិលមកសារជាថ្មីដើម្បីនឹងលើកឡើងនៅពធនាជាជួនញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទក្រនឹងបានជាទីសន្តាប់ជាបន្តបន្តពោ ຈັ່ງថ្ងៃນີ້ແດ່ខ្ញុំອະນາທມະພຽບກໍນຶງປະຕໍໃນក្នុងການເລືອກຫຼັງໃນປະສູດນາຊີບັນຕໍບັນຕອບໍຄືມສັນໝັ່ນខ្ញុំອະນາທມະພຽບບານບັນຈົບໃນក្នុងອັດທະໄນໃນປະສູດທີ 8 ឈ្មោះថាសាឡសោតណាពីថ្ងៃសម្ដែងពីសាឡសោតហ្នឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺចូលក្នុងបសោតទី9ណាទី9នៅក្នុងមហាវគ្គណាវគ្គទី3មហាវគ្គនៃបៃដកលេខ54ខុទ្ទកនិកាយសត្តនិបាតបើតតយភិយញោមអាចមើលបានទៀងទាត់បាននៅក្នុងបត្រៃបៃដកបើណាអញ្ចឹងខ្ញុំណាត់ថ្មភាពនឹងបន្តក្នុងបសោតទី9ដែលមានស្ដីផ្ដាំថាអេវមេសុតាំងណាអ្នកញោមធ្លាប់ឮរឿយមកហើយណាអេវមេសុតាំងអេកាំងសមយ៉ាងភិកវីណាអិច្ឆានង្កលេវិហរតិ ណាអិច្ឆានង្កលៈវិញ្ញៈសន្តេណាគឺបានន័យថាខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះសម័យមួយព្រះដ៏មានពភៈណាព្រះអង្គទ្រង់គង់នៅក្នុងដងព្រៃឈ្មោះអិច្ឆានង្កលៈណាអិច្ឆានង្កលៈសរសេរដូចនង្គ័លយើងណានង្គ័លនង្កលៈចិត្តស្រុកឈ្មោះថាអិច្ឆានង្កលៈក្នុងព្រៃមួយដងព្រៃមួយចិត្តស្រុក ឯឆានង្កលៈនឹងឯងតែសម័យនោះឯងពួកព្រាហ្មណ៍ណាពួកព្រាហ្មណ៍មហាសាលជាច្រើនណាព្រាហ្មណ៍ដែលមានទ្រព្យច្រើនច្រើនណាព្រាហ្មណ៍មហាសាលណាមានឈ្មោះល្បីល្បាញណាដែលអាស្រ័យនៅក្នុងស្រុកឯឆានង្កលៈហ្នឹងមានចង្កៃព្រាហ្មណ៍តារុខព្រាហ្មណ៍បោករសាទព្រាហ្មណ៍ជានុសរនិព្រាហ្មណ៍ តតៃព្រាមនឹងពួកព្រាមហាសាលឯទៀតទៀតហ្នឹងដែលមានឈ្មោះល្បីល្បាញហ្នឹងមកប្រជុំគ្នានៅក្នុងណាស្រុកមួយឈ្មោះថាអិច្ឆានង្កលៈហ្នឹងតោះនេះបើអញ្ចឹងបានន័យថាព្រៃស្រុកនោះឈ្មោះអិច្ឆានង្កលៈហើយព្រាមពួកព្រាមទាំងឡាយមកប្រជុំគ្នាណាក្នុងស្រុកហ្នឹងដោយសារតែ កន្លែងក្នុងស្រុកហ្នឹងជាទីរៀនណាកន្លែងនិយាយគេរៀនមន្តណារៀនមន្តរបស់ពួកព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងហើយពួកព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងមកប្រជុំគ្នាក្នុងទីហ្នឹងមកដើម្បីរៀនណាដើម្បីរៀនយោមន្តផ្សេងផ្សេងហើយក៏ម្យ៉ាងទៀតដើម្បីនឹងផ្ទៀងផ្ទាត់ណាផ្ទៀងផ្ទាត់ហ្នឹងគឺគេសូត្រគេអីយើងទៅផ្ទៀងផ្ទាត់គ្នាណាត្រូវមិនត្រូវកន្លែងណាខុសឆ្គងគ្នាកន្លែងណាអីហ្នឹងគឺផ្ទៀងផ្ទាត់គ្នាហ្នឹ
nông sọc nắng hơi có riêng dồn môn tớ hơi có tiếng tuột khỉa nông nô anh chờ tớ ạch hà năng kê lạ kriêm năng anh cứ chia ti bởi chung này bộ priêm là bay á ná nà priêm thông thông để miên sắc nạ tràn để miên bò rì vá tràn miên sắc quân tràn hay là bay thay chìa nệ chạy chăm nơ trai vệ đấy ná màu bởi chung khỉa năng priêm thông thông năng
na ban atakhavia setha na phiratvia chi nang miên ở vi năng chân khia vi hia rẻ ở vi hia răng na anu chăng kamanta năng anu vicharanta năng aya mantra katha na uttapati kathang pho priyamana hau tay tệ na ban kia nu ấy miên vi sẽ tha miên nộp na vi sẽ tha miên nộp hay năng thui phiratvia chi miên nộp na pi nẹ năng còn mật phê nâng khía, xâm lanh nâng khía, quạt bàn phơ đầm nà tấu, đờ tấu nó có xâm ra xâm mòn, đờ lê nhìn tấu. Hãy có miên kết nó ổn tà ra cả thà nâng, ổn tà ra cả thà bà nây cả thà chia chân lo hạ ca bì phía xa khía tấu vì ọt chọp á, vì ọt chọp ở rương á, đọt xài vì ọt chọp chứng vì nâu bịa cả đào chứng tấu, vì nâu hạ ổn tà ra cả thà nâng, chê khía tấu vì rô tì bình chọp ọt khớ nh. Có thà mà nêu khả năng dưỡng, mình ổn ra cả thà nâng cả lãng thà nêu khả năng dưỡng. Bộ cô chúng mô thà chỉ priếm, ta đòi bà ca rạc đôi mà đạch, xua khả năng, vì nè đòi chung khả năng xua khả năng dưỡng, ta priếm nâng đòi bà ca rạc đôi mà đạch nào, xong xay xua khả năng tạng. Bạn bê nô anh phía ra tùy chuyện miền nộp, nâng dây dàng thì thà mà nêu đòi chùm rán. Bộ cô, mình cũng nọt là ô tăng pi chùm này. Cứ khang mệt đá, khang bày đá. Chỉ nhận kết là không tay. Rồi bác priêm ở đây để bỏ đi sót. Đó rạp ông bí cu này chỉ đôn chỉ ta bấm bơ đầm nò. Mình miền này là bồ tế đìa. Đói ca bồ ông bí chiết. Mình yêu này đòi chấm rán bộ cô bàn chúa thay chỉ priêm đòi hẹt bọn nó anh. Tốn hết bờ. Chẳng phía ra thuê chỉ priêm nâng có thay để chúa thả priêm nâng. Priêm nâng. Cứ thà cứ nẹt đại cật miền cầm nạt lò và cầm nạt lò nữa cái cây sầm đau thà đại cật đồng pi tật cô priem cây mau to khné na tiếng miệt đa bọ kê nâng cò tật cô priem tiếng bay đa bọ kê nâng cò tật cô priem chẳng tới cây miền cầm nạt lò nâng tiếng khang miệt đa bay đa kê nâng priem ai ai đại cật không tay này niềng priem mình này nâng là cứ bỏ buồn priem nâng để bỏ đi sọt, ổn miên bộ cô na ai đang tế điên bán đó, để bỏ đi sọt, priêm ở đây đang kết bỏ sốt chạp tay ô tô rồi bỏ niên priêm ở đây máu rộp đỏ rạp ổng bơ chùa, cứ tham bơ đầm no máu đầm no vong kì máu sạch priêm nâng to khả nha máu bơ đầm no nâng máu nâng chụp to khả nha sọt tế thủ cô priêm đang bị chế đôn chì ta máu đầm no bấm bơ đầm no nâng nhưng hà thầm bơ sân đàn, nó bị chuộp chân màu. Nằm bơ đồm no nâng máu. Anh chân, nẹ nà mình ai tế điên bàn đồ chiệt. Nà có tế điên bàn thả nẹ ai có chiệt thọc tiếp, tờ cô thọc tiếp cơt. Màu bì tờ cô chăn điên, bì chiệt mình sma khía cơt. Màu bì tờ cô xê như rưu có priêm nâng anh tờ xếp. Mê thôn cho môi nâng niêng na krau bì priêm ở đây nâng tâu miên tàu côn mình lo chẳng à ca tê điên đồ chiệt nâng mình ai tê điên bán nâng á kì lo mau kì thà cầm nọt kì lo mau tàng miệt đa tàng bay đa tàng bùm bơ chua tàu côn kì mau sắp tà chìa priêm nâng tâu kì mình ai mình miên là nà ai tê điên bán đồ chiệt thà mình niêng niệng đòi chùm rán bộ côn để chúng ta thà priêm nâng đòi bà ca ra anh chân ai nâng cứ phía ra tôi biết chuyện miền nộp nó còn dây chăng còn đau tôi lưu tôi cô bụi phong đầm no vông tôi cô để bỏ tôi sọt tiền khang miệt đa tiền khang bay đa bẩm bơ chua tôi cô mình ai bà sốt chạp tay rồi bỏ niên priêm mình này mình ai miền là na tê điên bàn đồ chiết nâng nâng hà thập priêm ai toán ấy bỏ cột bồn chăng ban ban bên nâng anh là vi sẽ thạ miền nộp này là vi sẽ thạ miền nộp nó có cột chơi là cột chơi to tàu bình thà vi sẽ thao miền ở vô e vẹ mi hạ nhiệt to khâu phô xây là và chạ hào tế vật ta xăm bàn nào chạ vật ta vẹ ta khâu phô priêm mà nó hào tẩy tệ là bàn vi sẽ thạ nó cột bồ thà nhiều dây dàng đi còn dây dàng đi tham ăn điều này đòi chấm rán
lúc tay bộ côn miên xa phóng, bò rì bô đòi vọt phóng. Mà nì lệ đòi chùm ra bộ côn nụ anh, tớp hào thầy chìa priêm đòi hạt bà nó anh. Tuấn ấy bỏ chân bà này thầm ếch bà này thầm. Vì sẽ thả quân mình dô prôm tam chiên, tam phi ra tư vi chạy tê. Dây bì vong, dây bì tà côn, dây bì đầm no, bụi vong mau. Dây bì chiệt nâng mau chìa priêm, tớ vì sẽ thả quân ta bộ côn na để miên xa phóng. Body bô đòi vọt phong mà nè đòi chùm ra bộ côn nút hào thầy chìa priêm cho nên quật vì sẽ thả đấy quật xùm đào lưỡi cầm bộ côn na cả đó mình xùm đào lưỡi chìa tê mình sẽ đào thầy nè anh cất bì tổ côn priêm nè anh cất bì priêm mà nay nè anh miên chua tổ côn vong mau bẩm bơ chua lò mình lò cả đó cất bì tổ côn chăn điêl cả đó sô trẻ cả đó ai cả đó ôi tê bộ côn nâng anh miên xa lò body bô đòi vọt nà sờ lo nó cứ tha bo đi bo đôi cai và cam lo về chơi cam lo nó vẩm pơ năng quật sầm đau lưỡi cam quật vô cam năng anh chỉ thầm vô vẩm pơ năng chỉ thầm nà bo đi bo đôi vuột năng cứ bo đi bo đôi mano sôi chật rát đó nà bo để những hạt cai sôi chật rát về chơi sôi chật rát mano sôi chật rát bật bật đâu nó không cam mà bọt đọp năng nà năng quật tha bộ cô để miền pro cả đây chẳng chua tha chỉ pria mai nà men đòi chiết đòi tự cô đòi đôi đè nà phi ra tu viết chiết priem năng lực làng mau tê phi ra chi phi ra tu viết chiết miền nộp năng lực làng mau tê đòi piền năng việc việc tuột khnề bảo việc tuột khnề chẳng lúc đã thà việc on tra cả thà năng việc on job nhà chỉ chơi khnề tới việc on job đòi sai khnề on job chứ việc nâu trầm năng việc trừng tới nè toàn này bảo việc trừng nâu trầm năng tới on ai tàu mộc ruồi mình ai tàu còi ruồi năng bạn bắt to tiệt thần nê và khâu là nê và khâu á sắc khệ là phi ra thuê châu miền là vô vi sẽ thắng miền là vàng là sanh nhà bề tông nẹp và nã á sắc khệ vi sẽ tháo miền là vô phi ra thuê chiêng miền là vắng sanh nhà bề tông phi ra thuê chiêng miền nộp nè và thuê ra phía ra thuê chịa miền nốt quất màn ai đâm bây nâng nhăng nâu viê sẽ thạ miền nốt nâng ở dôl khơi tam khuôn bán ở dôl khơi là bò để sọt bì chiệt bì tà cô lấy mau chỉ priêm nâng viê sẽ thạ phía ra thuê chịa quất màn ai nhăng sĩ đây nâng ôi viê sẽ thạ miền nốt nâng dôl tam quất bán nê tiếng viê sẽ thạ miền nốt cơ đôi chân đi màn ai đâm bây nhăng nâu phía ra thuê chịa miền nốt nâng ở dôl tam khuôn bán này chẳng cứ thập pi nè nâng mình ai phải vô cái này tụi mình tâm mau bàn á vì ăn miên ẩm na ẩm nang ấy rồi nè mà nè nâng chưa tam vô prom tam mà nè tiệt bị ăn bàn nên chẳng tới miên đâu trừng trầm nâng á này nhỉ à sầm nua ba nhà ha để xạ xua lắng vì đâu trầm nâng vì tàu mộc ăn ruồi ban bắt to mò thà ắt ta khâu vía sẽ thâu miên là vô phi là tụi mình chăng miên là vắng a man tê sẽ a yang phô nà phi ra tuya chia sa ma no ko ta mo nà sa ma no ko ta mo sak chia pot tao sak chia ko la pa pa chit tao e cha nang ka le vi ha ra te e cha nang ka le ven ne san de tang kho pa na phi van tang ko ta mang e vang ka la ya nao kit te sa to a phu ke tao nà i te pe sa phi ka vi ta nang po tam bậc quân bảo phong đang đọc nó là nhìn dòng lọp sột năng chân bản cột pol thà mấy là vía sẽ thà thà vía sẽ thà năng ấy có hao phi ra tuya chia miền nộp thà mà niel phi ra tuya chia đòi chấm rán presamana cô đom ni là presamana cô đom ni chia sạc chia bớt là tranh chạ sạc chia tổ cô là trung bệp nu hay lâu ni quăng là không đong prey này echa năng cả lẹ là chất sọc chúa อัจฉานังกะละกตสัพพ์ដល់ពិរោះរបស់បកគោដំដល់ចម្រើននោះឯងខ្ជោខ្ចាយសោះសាយទៅយ៉ាងនេះថាព្រះអង្គពមិនពភិអង្គនោះណាព្រះនាមថាអរហង្គសម្មាសម្ពុទ្ធោវិជាចរណៈសម្បន្នោសុគតោលោកវិទូអនុត្តរោពុរិស័ទ្ធមសារថិសទ្ធាទេវមនុស្សានាំងនេះណាពុទ្ធោភិកវិយទេនេះគឺប្រគុណគាត់លើកឡើងពីប្រគុណទាំង10របស់ប្រពន្ធនឹងឯងព្រះអង្គព្រះនាមថាអរហង្គឯងចឹង ជាដើមចឹងណាបើនឹងដូចក្នុងបសោតមុនចឹងអាត្មាມັນបានរៀបរាប់តែទេនឹងគឺសេចក្តីហ្នឹងគាត់បានពោលសរសើរថាព្រះអង្គចេញចាក់សក្តិយៈតកូលព្រះអង្គចេញមកបួស
bong chia bộ côn để miền kịch ở sập vùng vua nâng ai nè na có lư chọc chai tàu nó biểu kịch tình niệm bỏ bong năng ai ban bắt to tập bột thốp hiệu của việt tế a a ya mẹ phía rất việt chia ye nè sạ mà nào cô tầm mô tên nó phải sang cầm mít xa mẹ ông phải sang cầm mật và e cầm mắt thắng bất chế xa mẹ là dẫn tha nô sạ mà nào cô tầm máu chia cả rê sạ tế tạm tha năng thiê rây thiê rê xa mây tệ là cứ ban sĩ đây tha bà cô đom phó ông tra đăng nơ chạy tàu ra rê sạch phó ông lên từ lập một căn phục mấy tiệt hai mà nhiều phía là thuyền chết màu tơ là bộ vua là màu dương tơ dương nâng chô xâm đau tàu trọng ti để bệnh xa mạng cô đom trông cuồng nơ là lúc quạt bàn chô tàu đó hơi còn nâng lúc chô tàu đó hơi nâng xua nâu sẽ cái đây ni là xua sẽ đây để quạt bì nẹ chế chê cái này mình tách ra chẩm bì priếm á là thả màu dương chô tàu phải cùng bà cô đam on năng tới dương năng sạ xuân ở bài nhà ni xuân ở dưới đây ni ban prasamana cô đam năng đọc sai ở dương nhàng ná dương năng chăm túc nơi dưới đây nu nhàng nu có thể bà prasamana cô đam on ban đọc sai chia co nơi bài nhà ha bò dương từng pi năng nhàng ná dương căn vô tam bà on tới năng bạch bạch cái này tê bạch ruột này tê toàn hết bà dưới đây năng á bạn bảo thả ế văng phô tế khâu bìa đất vía chô mìa nà vô vía sẽ thả sát mìa nà vía sát bạch chả sao sệ nà bàn phía đất vía chìa mìa nốc tổ tùa nà sạp bìa rồi bỏ vía sẽ thả mìa nốc thả ơ nẹ chẳng prôm tơ nà lo hai chẳng có tơ tương ọc nìa tớ nà bàn át ta khâu vía sẽ thao phía đất vía chìa mìa nà vía dê nếp hiệu của việc tên là bà sang cả mừng số ốc bà sang cả mật và hiệu của việc ta sát thân xăm mô tân số xăm mô tân này dân cả thang xa ra này dân vì tệ xa rê tòa ê cả môn tăng này xây tân số nè bạn sẽ đây thả kriê nô ánh vì sẽ thả miền nộp nâng phía rất việc chia miền nộp nâng ánh chôn xâm đáo tờ trọng tí đại bệnh đồng miền phía trung quần nơ nè tên là yên a pia kavia tên a bassang kami tên a bassang kamung so o bassang kamatavanang bong trung kung no tina go chol to can ti da prida mim pia trung kung no nang tony bò ban lu na chol to doll hai go twerners day rich rich moon and prim mim pia doi na pia na some mout in the yat nang some mout in the yat some mout tung so some mout in the yat cả thằng là cứ pol pi để cua nực là lực pol pi để cua ri ri ấy nó pol pi ri ri pi là rẻ tiền năng xa ra này giang nó cứ là pol pi chỉ đi sờ lanh chỉ đi rộp an rẻ tiền đòi bỏ ăn chỉ mùi năng bỏ ăn hái có là vi tệ xa rẻ toa e có mặn tăng thì xây từng số là căn vô nào asana đó xong cua mũi ông coi khăn ông tino là coi khăn ông ti xin tì asana đó xong cua mùi nó bồ phía đất việt chi miền nộp hay năng việt sẽ thắp miền nộp năng coi khăn ông ti đó xong cua mùi tới còn pí ban san tani pía để cua ri ri pía để cua rẻ tiện cho mùi bỏ ăn hay nô ban bát thái e cầm man tăng ni sanh nào khao việt sẽ thao miền nào vô phía cầm văn tăng kia tha hết ai chịu phía sẽ là việt sẽ thắp miền nộp ông coi khăn ông ti đã xong cua hái có grab tool bây giờ mình phải đòi kia tha đòi kia tha từng lái tha này đòi kia tha từng lái cột pole pole kia tha nó đầm bay xua sầm nu xua nó pành hà bỏ cột nó để cột mau nó đầm bay chẳng đằng nào pành hà ná cột có phát đam là đời ca xua nó pành hà nốt chụp bốp bây giờ mình phải hiện năng tơ toàn hết bỏ chúng đàn bò nhận nhom bột bò sắt ngọc này bà sca mà niên bỏ chúng đàn bò mà lẹ nè nhom đàn bà sca phải cùng bằng kêu bị chúng ngay sát thủ nhom nhom bà sca bên chân một pha nhom đàn bà sca phải cùng bò sát thủ nhom bà sca li xin luôn nhom mạ pờ nè nhom bà sca li xin luôn bòn nhom bòn vợ say chúng đàn bò nhom bà sca phải chúng đàn phải cùng chắc kêu bị chúng ngay chúng đàn bò nhom chươn say mâm tạc cao nhom ly
bà sĩ cao mạng xìm đông nào chỉ vật phố chúm đàn phố chăm mơ thơm à chất chọc mong chăm sơ mơ xùm nụ oi nè miền xùm nụ mùi chăm chông mong phố ta chăm quát bàn phố kia thà nâng nè về vì sẽ thạ miền nộp nâng cột phố nào bịa nè bà kia thà nâng đồng bài xu nào xùm nụ bánh hà bọc quát nâng chăm phố bà đồng mềm bà phía bàn quát xua thà án nụ nhà nè án nụ nhà tập bà đệ nhà ta bà đệ nhà ta tê với chia xạ mà dĩa xạ dĩa mơ xạ dĩa mê xạ phô sổ phô a hàng bò khả ra xa tê xạ ta rút khá xa dĩa miên ở vô còn nè nôm khuôn sân bò còn nè nôm khuôn quân thả bò bật bò ong đò chìm rán dương chiến nẹ miên vị trai vị chia trai vệ đó nè riêng trẻ trăm trai vệ năng đại chi à cha an ở nhà đừng phải nhà hơi đòi bật nhom bảo ăn chia sơ hở bỏ sa tệ priem nà bảo khara sa tệ priem miền nộp ní chia sơ hở bỏ ta rục khả priem nà quạt bàn bồ nè nòm khuôn quạt thái dương chia nhom á nè dương nhom năng chia nẹ miền vị chia bay nà trai vị chia năng bàn điên che chăm nâu trai về năng hay à cha bảo nhom năng an ở nhà ăn ở nhà nâng ban này thả lược làng lược đầm càng á đặt nhà hơi nâng cứ ban này thằng à cha kru nâng ban lược làng quật nâng chỉ sơ nè chỉ sơ đọt chnào mấy chứ nghe nè chỉ sơ đọt chnào chỉ sơ thông khôn ông cận nã từng lai nâng khôn ông sơ cận nã từng lai nâng quật nâng anh trâu ban kru và cha nâng nè đặt nhà ăn ở nhà hơi đặt nhà hơi nâng anh nè thả chỉ sơ chnào chỉ sơ đọt bậc cai chỉ sơ thông khôn ông bản đa sở tương lai á nó nâng cứ bịa nâng cột bồ prap nè nôm khuôn quật hay quật nâng chỉ niệm miền vị chia bay là trai bàn đòn là trai vị chia cứ trai về nâng là đòi bật hay khi nhom bỏng thì chia sở rồi bỏ bỏ cả ra xa tế priem hay miền nộp hàng nó chia sở rồi bỏ ta rục khả priem là quật tòm ra bỏ cả ra xa tế priem nâng quật quật miền mùa hành chân đòi xa chiệt bỏ quật nó nè bỏ cả rạ nó quật cọt nó không sạp bỏ cả rạ nấy nó không hay mà vôn bà tế nó không bây hay mà biến nó không bỏ cả rạ xa tế priêm nó quật cọt nó không bây hay mà biến quật cọt chạy những bí cà chúc nó bỏ cà chúc năng ai miền tạp bỏ mùi lột tự bè nó cà chúc năng máu có khơi nâu có mà tôi nó nâu năng cà chúc năng tôi bỏ chụp năng bàn nòm vô của ma tôi những anh một vài đó bà đi chia nè vài đó bà đi chia tới bà đi chia châm bay bạch thay là xa thông tới có nè còi mà còn bùa năng nè bùa chỉ priêm năng ai bàn chung bộ thay bao cả xa tệ priêm năng toàn hết bỏ năng priêm mùi năng đó priêm mùi tiết mà ta rụ priêm ta rụ khả priêm năng có quật chỉ môn vong quật chỉ hà tha chia pro hát bò bì chia chẳng hạn na cột miền sa quân sa cả nạn đang chờ na na là về còi mà tao cột bùa tao có miền tam bùa tam cột đang có chờ miền sa quân để mà riêng sa sa môn của pi vết bị cột ấy đang có chờ nhưng tao cột miền bùa cả nạn chờ na chẳng sót tại chỉ priem hà sa lại cột miền trộm sầm bát chờ miền sa quân miền bò để va ấy hay hòm chờ na priem thông thông từng lái na để bàn mò bị chung kia nó không đàn chú mô thá chú mô sẽ cái mấy chú mô sẽ nâng cái lẹ nâng cái lẹ nâng nâng cái lẹ nâng có bài sọc nâng nâng bày thì tì bà chung này bộ priêm nâng cái màu riêng môn ấy cái màu tiếng tuột nó vệt kê tương lai ấy ná bảo tì nâng chẳng bàn vìa sẽ thạ priêm vìa sẽ thạ miền nộp nâng cột nè nôm khuôn cột bằng hàn bóng bóng triệp nàng cột phô là kia thả năng ban bà to mà tiệt thả tê với chia nắng dẫn tiệt khá tăng tạ trạ kê và lạ lị nô sma xế nà bà tiệt kà sma vầy dìa kà rà nà chạ nà châm pê à chếp pê a à, chà rì dạ xa tị xà nà bàn bìa nà cột phô tiệt thả bìa nà rô bò nẹ miền trai với chia đường lái đây à chà bàn bà hơi bộ dương chỉ nẹ xâm rách con ông bìa nô hai dương tương lai chỉ nè chế bắt với việc co các nông vệt là bà hát là ngài cha cho nên bà cha cột chế bà ná cột chế bà năng đá cột chế ta mà cha bà riêng mà cột chế thằng ngon
có thà trai về với chia đà cha prab máu có che chăm bàn có tro trong bàn tầng o hai dương chỉ nét sầm rạch nó bịa tầng lai nâng bịa tầng lai miên bọt về ca riêng tầng tinh sốt riêng nó cũng pi về giờ co kế nữa cụ có chăm tầng o nà pa ha nâng à cha đấy nà cha pa riêng bản ná có che bản năng nó quật riệp rộm pi quật nâng anh chỉ sợ thông không sầm nạn này này à cha chẳng á bỏ quật bản phô nào nâng bản bà to thì ta tê son nào chia tê vía tâm hí vì vì tô ắt thế cô tâm mẹ là chia tề gia brema nào hào tế phi ra tu vi chỗ y tế phi sự tế là hành chạ là cam một na pru mi e vắng chia nề hết chạ khổ mẹ ban sĩ đại thảo bỏ bật bỏ cô đóm phụ dương ni là phụ dương ni miền ca chỉ chế khnề non ca po làm pi chia là phi ra tu vi chia miền nốt nề dây thảo bỏ cố ជាព្រាមព្រោះជាតិណាញាពីជាតិតកូលមកហ្នឹងបុគ្គលពួកដែលហៅថាជាព្រាមហ្នឹងពីព្រោះការតំណតវងតកូលមកជាព្រាមហ្នឹងជាតិ7ជាតិហ្នឹងតគ្នាមកហ្នឹងកើតពីព្រាមនៃអីមកហ្នឹងគេថាជាព្រាមហ្នឹងព្រោះជាតិណាមានជាតិហ្នឹងជាសំខាន់អីចឹងទៅអាហ្នឹងភារតវិជ្ជមាននប់ហ្នឹងឯខ្ញុំព្រះអង្គណាទេណៈណាបន្តទៀតគាត់ថា ណាទេណៈសង្កោមៈណាសញ្ញាតុងណាសញ្ញាតុង បាន ឲ្យ គាត់ ពោល មក អញ អហញ្ញ ច កម្មណា ព្រូមិ អេវង ជា និ ហិ ចក្ខុមៈ បាន គាត់ ថា ឯ ខ្ញុំ ព្រះ អង្គ និយាយ ថា បុគ្គល ដែល ឈ្មោះ ថា ព្រាម ព្រោះ កម្ម កម្ម គាត់ ថា បរិបូរ ដោយ សិល ផង បរិបូរ ដោយ វត្ត ផង ហ្នឹង គឺ កម្ម នឹង ឯង តោង ទៅ នឹង អំពើ ការ ប្រព្រឹត្ត ណា ថា បើ ពិត ព្រះ អង្គ ជា បុគ្គល មាន ចក្ខុ ណាសូមព្រះអង្គជ្រាបយ៉ាងណាណាសូមព្រះអង្គជ្រាបយ៉ាងនេះណាព្រះអង្គសូមព្រះអង្គជ្រាបរឿងដែលខ្ញុំព្រះអង្គមកហ្នឹងព្រោះអញ្ចឹងជ័យគ្នាមិនដាច់ស្រេចនឹងភារតវិជ្ជមាណពហ្នឹងថាជាព្រាមព្រោះជាតិតំណនៃជាតិមកដល់ខ្ញុំព្រះអង្គហ្នឹងតែជាព្រាមព្រោះកម្មណាបុគ្គលណាធ្វើល្អហ្នឹងហៅថាព្រាមអញ្ចឹងទៅតោះនេះព្រះអង្គមានចក្ខុណាគាត់សរសើរថាព្រះអង្គមានចក្ខុហ្នឹងពីព្រោះព្រះអង្គបរិបូរដោយញាណ
chăng toàn nhé bộ cọt bàn bộ tù nợ sĩ đầy năng bàn bộ tò thiết ở tên nhé sang cò mẹ sang nhà tống anh nhẹ mà nhằng mẹ giang ổ phô phèo văn tăng bột thả mía cơ mà há xăm bột thiết ế tệ vị sốt tăng chăn đang nhẹ tha khai gia tay nắng khai gia tăng bây chạc bánh chợ lý ca chở nìa vân tìa mìa nìa nẹ mẹ sẵn tế ê văng lô ca sẽ mẹ cô tầm mẹ nè bàn cột bồ thả dương từng pi nẹ nô mình ai nhăn khá đi nâng khá đi ở dô khơi bàn tê mà ai bà dô khá đi ở bàn này mình ai ăn ăn khá đi nâng khá đi ở bàn đó nè bà còn mà ai nà, thôi ôi mà nẹ dô tàm mà nẹ bàn đó rùa hát nô tớp dương từng lái mọc đầm bày xua bỏ ăn đòi chùm ràn đây là bay là ban tha chia nè tra đằng ai nè chỉ bộ bột nè cứ tra đằng ai nè nè sầm bột thiền nè cứ tra đằng ai bộ bột về cô đóm phụ chôn công anh chỉ li đôi chô tơ thoi bằng cung có thoi bằng cung phải chăn đây còn lo cá ở tơ này ngủ ngất nè phải chăn bình vuông nè bộ bồn đu từng lái khla nè cứ thoi bằng cung phải chăn để bồn lư bình vuông năng giang nam mạnh phụ chôn khôn lô có thoai bằng cung bóng giang nụ đai bóng đôi chìa bạch chắn bình vông chẳng đai nà mà nụ tương lai nó có đăng thả bóng chì nẹ trả đăng ấy chẳng tớ có thoai bằng cung bóng đôi anh chì li chẳng chẳng xôn bóng nâng anh chlai nớ sẽ cái đây bà sà nâng oi tiền chẳng á bộ bạn có thả chắc khổ lô kê xăm bàn nắng mẹ giang bò cha mẹ cô tầm măng chia tế tao bre mà nào hào tế ủ tia hút phẹo và tế cam mùn nà ạ à chia nạ tăng nô bạp rù hết dạ tha chia nê múc bà mà năng nà bà thai phụ dương xôm xô xôm xua bà cô đâm đời miễn chạc khổ cát hơi khăn đồng lô bà cô chú mô thả priêm nà bà chết rư bà cam nà xôm bà ông vị này chay màu khi ông bà ông ta nà nà để bà trầm trâu nà bà chết rư bà cam để hào ta priêm năng xôm bóng xâm đánh bạp ôi bộ dương khá nhóm
nè đây chỉ nè mình toàn score ôi toàn tài phụ dương trong score nè xong bọn prap mà score nè trong bọn toàn score đó nè ta quay chỉ priem nè priem năng đòi cam rồi có priem năng đòi pui đòi chiết toàn hết bỏ năng gì đây năng nè chẳng mà lực lượng bao man bản năng sẵn nè chăm bắt to nó năng gì đây ati bay ca bỏ sai nè ca đọc sai chia co pành ha របស់ព្រះរាមាប្រភេទនឹងជាបន្តបន្ទាប់ទៅទៀតបើអញ្ចឹងសូមញាតិញោមមកញើងមើលប្រវត្តិនៃការកកើតឡើងនៃប្រសូតនឹងជាដើមអញ្ចឹងណាបងនិយាយពីមិញគឺនិយាយពីអាប៉ោខរៈសាតិព្រាមនឹងដែលជាគ្រូរបស់នាវាសេថមាណពណាដែលថ្មលើកឡើងថាកើនពីការឈូកណាបងការឈូកដេកនៅលើការឈូកនៅក្នុង ហើយមកវនប្រទេសហ្នឹងតាបោះមួយគាត់ទៅឃើញទៅគាត់រឹសមកគាត់កាច់ការឈូកមកឃើញកូមាហ្នឹងក៏នាំមកថ្វាយព្រះរាជាទៅឲ្យព្រះរាជាចិញ្ចឹមបីបាច់បិធំអញ្ចឹងទៅក៏គាត់ពួជាព្រាមអញ្ចឹងទៅក្នុងវ័យចាស់ហើយហ្នឹងបានគាត់ហើយមានព្រាមម្នាក់ទៀតហ្នឹងគាត់ពីដើមគាត់ជាបរោហិតណាគាត់ជាបរោហិតហ្នឹងគាត់បំរើព្រះរាជាអញ្ចឹងទៅគាត់ បកែដល់ពេលអញ្ចឹងមានសោះមានអីច្រើនអញ្ចឹងគាត់បួសចុងក្រោយគាត់ចាស់ទៅគាត់លាលែងដំណែងពីបរោហិតទៅគាត់បួសឈ្មោះអាចជានសរនៃព្រាមនឹងជានសរនេនឹងណាបានល្បីល្បាញហ្នឹងទៅក៏មានបរិវារអីតាមច្រើនហើយតាកតងនឹងនឹងការជានសរនៃព្រាមនឹងឯងដែលសួរព្រះអង្គនឹងទៅពីតេកណានុបទានហ្នឹងណាតើការធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសដល់ញាតនឹងអាចសម្រេចដល់ញាតដែរឬទេហ្នឹង ណាជានុសរនៃព្រាមនឹងឯងសួរព្រះអង្គនឹងបានព្រះអង្គថាមានគួបាននឹងមិនគួបាននឹងជាឋានៈគួបាននឹងមិនគួបានណាដែលសម្រេចដល់ញាតទាំងឡាយណាក្នុងប្រសូតនឹងគឺបញ្ហារបស់ជានុសរនៃព្រាមនឹងឯងញាតញោមទេកណានុបទាននឹងគាត់សួរអញ្ចឹងទៅព្រះអង្គឆ្លើយថាគួបានមិនគួបាននឹងក្នុងឋានៈនឹងអឋានៈណាណាបើហើយបានណាចំណែកវាសេដ្ឋភារទ្វាជៈនេះ นาวีสิทธะได้ជាមាណពនឹងជាកូនសិស្សរបស់ជានុសិស្សរបស់ពោករៈសាតិព្រាមនឹងគាត់ជាមាណពហើយក៏គាត់សន្តានីគ្នាទៅណាពីជាមួយនឹងភិរតវិជ្ជមាណពនឹងដែលជាកូនសិស្សរបស់ណាពោករៈរបស់ជានុសិស្សនៃព្រាមនឹងឯងពោះណារុក្ខៈណារុក្ខព្រាម មិនជានសរនៃព្រាមទេអញ្ចឹងបានគាត់សន្តានីគ្នាមកគាត់ថាព្រាមភិរតវិជ្ជមាណពហ្នឹងគាត់ថាដូចឈ្មោះថាព្រាមហ្នឹងគឺមានការបរិសុទ្ធណាបដិសន្ធិមកដោយបរិសុទ្ធល្អពីគោរបស់នាងព្រាមនៃដែលពីតកូលវងរបស់ព្រាមហ្នឹងមកណាណាជាដើមហ្នឹងបរិសុទ្ធនឹង 7 ជួរតកូលនឹងពីជាដូនពីជាតាអីមកពីបំត7វងជួរតកូលនឹងសុទ្ធតែព្រាមអញ្ចឹងទៅអានឹងហៅថា ជាព្រាមហើយបរិសុទ្ធដោយពូជដោយតកូលដោយជាតិហ្នឹងហើយបរិសុទ្ធដោយជាតិហ្នឹងហើយមិនអាចមានបកគលណាតេះដៀលបានហ្នឹងគឺថាអត់តេះដៀលបានដោយពូជទេថានេះកើតពីតកូលច័ន្ទដៀលកើតពីតកូលថោកទាវេស័កសូត្រិអីអត់ទេគឺតេះដៀលមិនបានទេព្រោះកើតគាត់ហ្នឹងកើតពីតកូល ព្រាមនឹងឯងបន្តបន្ទាប់គ្នាបំពេញជួរហ្នឹងអញ្ចឹងមិនអាចតេះដៀលបានដូចជាតិហ្នឹងអានឹងជាព្រាមហើយតោះនេះបងតែចំណែកនាវាសិទ្ធៈមាណពហ្នឹងក៏ថាមែនអញ្ចឹងឯងណាដែលហៅថាព្រាមហ្នឹងគឺថាដោយកម្មទេដោយអំពើទេអ្នកណាក៏ដោយកើតពីតកូលណាក៏ដោយជាតិណាក៏ដោយសូត្រៈក៏ដោយវេស័កក៏ដោយណាទាសកម្មករណាក៏ដោយឲ្យតែកើតមកហើយជាអ្នកដែលប្រព្រឹត្តល្អណាគាត់យកកម្មហ្នឹងគឺមានសិលល្អបានដល់ណាកម្ម កុសលកម្មបតមានកាយកម្មសុចរិតកាយសុចរិតវិច័យសុចរិតវិច័យសុចរិត 3 ហ្នឹងអញ្ចឹងកាលដែលបរិបូរដោយសិលនឹងវត្តនៃការប្រតិបត្តិល្អហ្នឹងជាព្រាមហើយចាត់ទោះជាព្រាមហើយហ្នឹងមិនសម្ដៅលើជាតិអីចឹងទេតោះនេះបើអញ្ចឹងបានអ្នកទាំងពីរហ្នឹងជជែកគ្នាមិនដាច់ទៅបានតរោព្រះអង្គណាបានតរោព្រះអង្គដឹងថាព្រះអង្គឯងគង់នៅក្នុងណាព្រៃមួយចិត្តស្រុក ដែលគាត់រស់នៅអញ្ចឹងគាត់នៅប្រមូលគ្នាតរោព្រះអង្គទៅក៏បានបង្ហាញណាព្រះអង្គបានបង្ហាញថាខ្ញុំនឹងឯង
ជាអ្នកដែលអាចារ្យនឹងសរសើរហើយប្រាជ្ញាហើយនឹងបទអនុញ្ញាតបបញ្ញាតានឹងគឺគ្រូអាចារ្យនឹងបានសរសើរនឹងប្រាជ្ញាហើយណាស្ដីថាខ្ញុំព្រះអង្គនឹងជាសិស្សណាជាកូនជាសិស្សនៃអាចារ្យនឹងដែលសម្រេចដោយវិជាបីនឹងគឺត្រៃវេទនឹងហើយជាប្រធាននៃគណៈនៃកូនសិស្សទាំងឡាយអញ្ចឹងត្រូវគ្រូអាចារ្យនឹងលើកតម្កើងហើយសរសើរហើយណាគាត់ពោលរបស់គាត់នឹង ថាអហង្ការសាទេសៈណរុក្ខសាយៈមានអវោនឹងថាខ្ញុំនឹងជាកូនសិស្សរបស់បោក្ខរសាទិព្រាមណាចំណែកមកអង្គម្នាក់ទៀតនឹងគឺជាកូនសិស្សរបស់ណារបស់ណាណារបស់តារុក្ខព្រាមណាតារុក្ខព្រាមអញ្ចឹងទៅណែនាំខ្លួននឹងបានគាត់ថាគាត់នឹងគឺជាសិស្សណាខ្ញុំព្រះអង្គជាអន្តេវាសិកធម្មណា ជាកូនសិស្សធំក្នុងគ្រូអាចារ្យហ្នឹងជាសិស្សដល់ប្រសើររបស់បោកសាទិព្រាមហើយភារៈទ្វាជាមាណពឯណោះជាសិស្សរបស់ណាតារុក្ខព្រាមជាសិស្សធំដូចគ្នាតាំងពីអ្នកហ្នឹងជាកូនសិស្សធំអាចសិស្សច្បងអញ្ចឹងណាញាតិញោមណាជាធំក្នុងចំណោមនៃអន្តេវាសិកទាំងឡាយហ្នឹងបានបទថាទេវជានឹងបានសម្រេចនៅវិជាបីហ្នឹងគឺត្រៃវេទហ្នឹងឯងហើយបទថាគេវលា គេវត្តលីណូនឹងជាអ្នកដល់នៅការសម្រេចគឺថាគ្រូអាចារ្យនឹងបង្រៀនអីគាត់នឹងក៏ចេះបានត្រឹមហ្នឹងណាគ្រូអាចារ្យបង្រៀនត្រឹមណាគាត់ចេះត្រឹមហ្នឹងគាត់នឹងស្មើជំនាញក្នុងបទក្នុងគាថាក្នុងវេយ្យាករណ៍នៃក្នុងត្រៃវេទរបស់គាត់ដូចជាអាចារ្យចឹងដែរតោះនេះព្រោះគាត់មិនអន់អីចឹងទេអានឹងគឺគាត់បានពោលណែនាំខ្លួនគាត់ហ្នឹងហើយបទថាណាចាប់ ពេលហ្នឹងគឺវេទៈក្នុងវេទហ្នឹងបាទកម្មុណាហ្នឹងគាត់ចំណែកវាសិទ្ធហ្នឹងគាត់ជឿលើកម្មកម្មហ្នឹងគឺកុសលកម្មបត់ 10 ណាណាពីព្រោះអីពីព្រោះវាសិទ្ធៈមាន 9 ហ្នឹងគាត់ជាអ្នកប្រព្រឹត្តគាត់ជាអ្នកត្រួតត្រងគាត់ជាអ្នកកាន់យកនៅកុសលកម្មបត់ 10 អញ្ចឹងទៅគាត់ពោលថាអ្នកណាដែលបរិបូរដោយសិលនិងវត្តហ្នឹងគឺសំដៅដល់កម្មបត់ 10 ហ្នឹងកុសលកម្មបត់ 10 ហ្នឹងឈ្មោះតែជាព្រាហ្មណ៍ហ្
vía sẽ thả năng. Bạn gọt bồn thà lộc đòi chấm ra một cô chế mẹ chế nẹ miền sơ. Cứ xin đào dụ cài dạc cam năng với chế cam năng bầm bơl giang năng. Cài dạc cam bay với chế cam buôn năng chế bầm bơl năng. Hay bồn thà đòi prôm đòi vọt năng cứ xin đào dụ mà nô cam bay năng. Chẳng cứ đòi prôm đòi sơ năng vọt năng cứ đòi prôm đòi ca bập rớt nớ. Cô xa là cam mà bọt tăng đọp năng anh. Năng hà thầy chế bìa mà năng viết tiệm bọc quạt. Cốt dồn khờ hình chẳng. Toán ấy bò. Ai đó về dây khó khăn nha tới với xe anh khăn nha. Ở đó cho xùm rong khăn nha bàn ạ hành chạ cam một ná. Bù mị. Chúng này nhóm bọn bố thành chẳng chế bìa bù cam. Đó phía ra thuyết chế mê nộp ná. Thả chế bìa bù chết. Chẳng tới với ọt cho xùm rong khăn nha. Vì ọt chôl khăn nha hay. Mà nè năng mần ai. Tiên mà nét tiên ở vô tam khuôn bàn ấy chẳng nào chẳng lọ chẳng ta on ra cả thà năng. Cà bồ chì chẳng lọ năng. Toàn ấy bỏ. Hãy bàn chô tà rô bỏ ông tớ bàn sở sơ bỏ ông thà đôi chì khai gia tây tăng năng đôi chì bà chăn bình vuông. Bỏ ông đôi chì bà chăn bình vuông. Thôi mà đà mà nụ sát lộc đằng lại thà khơi bê bà chăn miên bình lư lò. Bình vuông mô có sơ bài đi đi ấy tớ phô anh dì lì khá là hãy chẳng ấy ná. Giang na bỏ ông chia lập bay mau lư sọc sai mau na bà kết tờ sạp bà kết tờ niêm tha A-ra-hăng chia đo mau nâng ta chỉ nẹ tra đăng ai nâng na đo nâu trời này về tầng lai nâng có nẹ tầng lai bàn khơi bóng có thoa hình cung chẳng đề na đôi chìa mà nụ để thoa hình cung bà chăn nâng thà nà mát san tệ nâng nhóm bỏ ông có xôn nà mát sạc ca na a con toa nâng chô tờ rô bỏ ông na nà mát san tệ nâng nà mát sạc ca thoa hình cung bỏ ông tờ. Hãy bỏ thầy chắc khổ lô kê sốc một bản năng nâng cư bỏ ông miền chắc khổ. Ở bà đế lăng khăn ông lô nâng cư bỏ ông trả đăng đòi bánh nhà chắc khổ ná. Đòi xa môn thầy chắc khổ đòi sắp bởi nhuột tình nhiên nâng hào thầy bột thầy chắc khổ. Bỏ ông bò rì bô đòi chắc khổ nâng bác bằng hai nâu ti ngủ ngất. Nâng cũng chặt nâu phiếp ngủ ngất cư ạ và chia bỏ sát lô nâng bác bằng hai nâng cư bạp nâu bởi giói. Đó sát lộn năng, tiếng bây giờ bạch cho bọn, bây giờ khăn ông bạc rổ lộn, bây giờ khăn ông bình ở bên, bây giờ chỉ tìm lột này tục ấy, cứ bọn bạc bằng hai nào bây giờ năng đó sát lộn, để cầm chặt bọn nó áo và chia năng, để chúng ta bọn miền chắc khổ nó khăn ông lộn năng. Bạn ổ bản đệ làng á, tuần ấy bộ nhận nhộm năng cứ cả
pol sa sa pa kun bo pa ong nang tha pa ong mien chakkhu na hai ban via sa via setha mienop nang sa sa pa ong tia tha a tong tra tha te na ban na premien vaphia na kal dal setha mienop na na su pa ong sa sa pa ong phong ai phong chan tau ban su na panha nang mao ban pa ong tra dam bai anukruh sangkruh dal nea tang pi nang đào thuê ra thuê chiếc miền nộp hay năng vía sẽ thả miền nộp mà nè phong đâm bay sẵn cửa ăn ở cửa nè từng pi năng tơ phong tra thả tê sang vô hắn nà chiếc kê sang nà thả cốt năng chiếc co đào nè nà phong thả thả cốt năng chiếc co năng chơi nè chấm lời bà nhà hà năng đào nè đào nè từng pi năng để mà tu xua năng nà bọt thả chiếc co năng cứ thả cốt năng chơi nà năng chơi nè bà nhà hà năng hà thả chiếc co nè nè nà anu bập bèng nương tam lồng đạp nà tam lồng đạp lồng đòi chẳng tơ nà đòi priem nà khăng lơ cho nà ta tha cốt nương cất đòi priem nương còn nương chơi nương pành hà chia co nương pành hà bỏ priem nương tam lồng đạp lồng đòi nương tuần ấy bỏ chẳng bàn bằng to máu bằng chơi riềng rộp từng pi từng câu ấy tôi trên máu nữa nhôm đạp mờ bậc kia tha bỏ bằng tới bằng riềng rộp mà riềng rộp từng pi từng câu từng pi đam chờ từng pi vô từng pi ấy máu cắt bị chiết ấy xem xem như na bỏ chẳng bàn bờ mềm bờ phẹt chải tọp thà tê sáng vô hăng na chẹt khê sáng vía sẽ thà tê phẹt cả vía anu bọc peng yết na yết thà cả thăng na ta thà cốt nằm chia co nở bành hà aoi ở nẹt đòi anu bọc peng nưng cả thà nưng cứ thà pol tam lủng đập lủng đòi na nó sẽ đây nưng aoi nẹt na chia tê vị phèn kèng pa na nắng anh nhã mạnh nhã hết chia tay ya na bằng ta maniel na maniel vía sẽ thả bờ đôi chân nó tật hạ cốt năng sầm đai nhập pista pi chiết năng chia tệ vị phèn kèng pa na nắng năng sầm đai pi chiết rồi bỏ sắt từng lai na pa na nắng pa na năng prata sắt na pa na nắng năng cứ sắt từng lai sầm đai pi chiết na sắt từng lai năng nào bức đá đó nè tam bật nè đòi lủng đập nè anh nhã mạnh nhăng anh úp bóp bèn nè tam lủng đập nè đòi nè tầng lai nè anh nhã mạnh nhăng nè hệ nè đòi nè tầng lai tam đòi nè tầng lai nô thom mặt đa sát tầng lai rồi mày miên chiết sen khnì anh nhã mạnh nhăng anh nhã mạnh nhã hệ chiết tỷ gia nè sát tầng lai về miên chiết sen khnì nè cầm nát mao sen khnì miên pui miền phao buông miền ấy mau xem khné ấy chẳng hạn hà ta miền chiết xem khné năng anh nhẹ mà nhà hệ chiết tây gia năng sát tương lai miền chiết xem khné miền bùi về xem khné ấy chẳng hạn bùi đồng cầu bùi rồi bùi mục bùi ấy về xem khné ấy chẳng ta ở đôi khné tê na bàn to thì ta tệ nã rục khê bệ chia nia thạ nẹt ba nẹt cha bệ ba đệ chia nẹt rề nà lưng keng chia tệ mà yang tệ sáng anh nhẹ mạnh nhía hệ chia tệ giàu nà bà nẹt tầng lai school smau nâng chơ rư tế nà bà sửa là school smau đấy school chơ đấy đom chơ nà rư co mình đa đặt nhà thà smau nâng chơ tệ rư gồm đa sầm qua thà smau rư chơ tế lưng nâng phết nà robot smau nâng chơ tầng nô anh tay sầm ra chậm bị chiết bước tha sát tầng lai miền chiết xem xem khi này toàn nên lần nó cứ tha cường sầm quan là cứ phết năng phết bọt smell nó về miền lệch cái nạ bọt smell chẳng tới phết rồi bọt đầm chờ nó gọi về miền lệch cái nạ sầm quan bảo về chỉ đầm chờ chẳng tới chẳng thom mà đa ca cất màu chỉ sầm rách màu bị chiết năng chỉ smell cái đấy chỉ đầm chờ cái đấy về xem khi này về đôi khi này tê toàn nên bỏ là chiết năng là mình đôi khi này tê miền lệ khnạ same khi này đang smile với đang vô năng ai bàn bắt to tiền máu bằng sầm đai thà tạ tàu cây đề nà bắt đăng kê chạ dìa viết cột thạ kê nà bật lệ kê lần kèn chia tệ mẹ giang tệ sang anh nhẹ mà nhẹ hết chia tệ giàu nà thà lần cứ phết tăng ẩm pi cần đô tòa mốc bằng dây pi môn bằng dây pi đâm chơ đại ọt miền vì nhiên nà rô bằng đại ọt miền vì nhiên đó tòa mốc bằng dây pi sát đại miền vì nhiên nó cứ sát tôi nó cứ lưng à cần đô bá nè nà lưng cứ phết
Krương xâm quân âm bì tăng âm bì gần đốp nâng mà muông rồi hốt đo xâm môi mau xâm môi cả hôm tưởng nú tăng xâm rách âm bì chết bố thang sát tầng lai miền chết xên xên khen nê tối nế bố gần đốp cái đây xâm môi cả mau cái đây xâm môi cả hôm cái đây mà muông cái đây tầng ơn nâng tầng ơn nó việc cơn máu xâm rách mau bì chết thái chết bảo viếp xên xên khen nê vì miền bụi viếp xên xên khen nê nhận nhau bột bò sát kia nhé nè chiết bỏ sát nông nghiệp xây dựng khnì nông sát tôi to bự tiền bỏ ăn sơn này bị sát để thom nương nông sát tôi đó sát thom nông bỏ ăn sơn này chặt ốp ba tê pế chia nia thạ khốt tè kê chặt mà hà là kê lưng keng chia tè mà giang tê sáng anh nhẹ mà nhẹ chia tè giàu nè bằng thằng nhẹ thằng lái school pu sát trường buôn rư sát chẳng tôi chẳng thom tê rư school rư tê nè school đấy school sát trường buôn đấy school sát tối sát thom nâng school đấy nè lưng cứ phết bỏ sát từng nô ái tay sầm rách ẩm pi chiết bro thá sát từng lai miền kiếp xem xin khnề đó đấy bảo sát thom từng lai nâng về cần mà bị chiết đôi khnề cần mà bị pui bảo về đôi khnề bảo pui tía có tía đó pui cô có cô đó pui sai còn sai cái đó bị on miền ai tê cứ theo về miền kiếp xem khnề chẳng tệ cần mà bị chiết nâng ảnh toàn hết bảo hay vẫn to tiết bằng số này là ba tu tere pe chia nè thác u rệ kê nó trúng á trúng tì khẹp bật thệ kê miền khnòn vên là bật thệ nó khnòn tì khẹp nó vên miền khnòn vên u rụ nó trúng trúng nó po về vía tao đòi trúng á hay khnòn về vên nhớ bảo nhận nhom khnòn po nhận nhom rọp pina màu tăng bị ba rồi hốt đào cái túi khnong về tăng ăn năng khnong bùa năng là lưng keng chia tệ mày giang tệ sáng anh nhẹ mày nhẹ hết chia tệ giàu là thà nẹt tăng lại school bùa miền trung chia chơn trung với chia chơn mà này việt đào tao đòi trung việt làm cầu việt đồ plati đòi trung bấm nữ dớn miền chơn pin nó dám lập đào đào bùa việt đào tới việt đào đòi trung năng u rẻ kê năng việt tao đòi trung năng hai tì khẹp bật thế kê nên cứ thang miền khnòn quên nè khnòn về về nha mới ăn khnòn biết đang ngày bảo lưng cứ phết bọc ô từng nụ ai tay sầm lại âm pi chiết pro thá sát từng lai miền chiết xây xây khné đòn ấy sát nó ở miền chiết xây xây khné đó nè bảo à sát lùn đó nè miền chiết xây xây bô về miền bô slam kẹp nhưng mà bô slam kẹp bô bật lật bô về bô ấy bô thằn bô ấy về xây xây khné bị đôi khné tệ đòn ấy bảo vì miền bụi vì xem xem cái này nữa hai bàn to tiền máu thà tạ tàu mạch chê bệ chìa nè thác ụ tệ kê nà vi rì cô chà rê lưng kén chìa tệ mà giang tê sang anh nhạ mạnh nhía hệ chìa tệ già chìa tệ giàu lũng đạp nụ ánh nè tầng lái school bụi trầy khăn ông tực miền tực chìa tì cô cho rư tê nà trầy nè đó cái có hao là trầy đó này đó tròn các đam ấy hao đọc chỗ bia là trầy đằng ngon năng ảnh nông tật lưng cứ phê đó bỏ trầy đằng nô anh tên xâm rách em bị chết bố chia sát đằng lại miền chết xinh xinh khỉa có nhé đầm trầy cái đây đó cái đây bố ó bố bố áp bố bố lật nông tật đôi trầy đều nông trầy đều kè các đam tròn ấy nó chặt chỗ là trầy đằng ảnh đồ bỏ nông tật năng chẳng việc xinh xinh khỉa ấy vì mình bùi viêm đôi khi nè xem xem khi nè năng toàn hết bằng sơn đan tràn giang tiệt nhỉ nhung lát mà sơn đan chọc rừng bộ sạt năng mà chọc sơn tơ mình đâu năng chạm còi đan chọc mà sơn đan bị sạt sơn an tạ tàu bắc khai bế chia nè tha bát tây gia nê vị hăng kế mê lần kiêng chia tê mà giang tê sang anh nhẹ mà nhẹ hết chia tê giàu lấm đáp nô nè tương lai school bộ sát slap thế, sát slap á, miền slap chỉ diễn nè, họ tao đợi slap á, đợi tao plati tao đợi slap nè ha thà, sát slap nè, đợi ha tao ấy đo cả rư tế, lưng cứ phết bỏ sát slap từng nô anh tay sầm rai pi chiết, ruột hạ sát từng lai miền chiết xem xem khnì, tuần này bỏ sát slap họ ha lừa cả ấy nè miền slap nè chỉ diễn miền slap chỉ tì nòm tờ nưng đó miền chiết xem khnề đấy vì ở đôi khnề tệ bỏ toàn hết bỏ
chẳng ta dương mà mơ sĩ đây nâng phần năng sang tìm mối bóng xâm nành bị sắt ông bị đâm chơ nâng vua vì miền cả lăng bị chết cứ bụi hai việc việc xem xinh khí nè đó kia tha tì bì máu bóng cho xâm nành bị sắt tôi là tầng câu mà muôn ai dạ đám nâng nè miền chết cả lăng bị chết hay miền chết xem xinh khí đó mà tiết bóng xâm nành bị sắt thông chương buôn nâng sắt chương buôn nâng nà miền miền tần sai miền ai giờ đam trường bùa năng miền chiết xem xem khi đập to mà tiếp bằng xem bị sát không tật nà sát không tật năng miền tây miền ai giờ thằng ngõ năng miền chiết xem xem khi to mà tiếp kia tha tì bùa năng bằng xem này bị dây mình trong cái đời kia nó sát sláp bằng xem bị sát sláp nà sát sláp năng có miền chiết xem xem khi đây to đấy bỏ chân mờ bằng xem đây nè chẳng bị tầng lai nâng tầng bị tầng cầu tầng bị cái đồ smile đom chờ ai tầng on nắng bàn pro miền nộp tầng nô anh cua đỏ ca tự tu là ca nè nó bị đập bị sai dạng đi chẳng hết ấy bằng quang trăm ba chúng ta như rương ra về ngày mà lấy là tầng bị smile tầng bị đom chờ tầng bị vô tầng bị ông một bộ smile smile mót vô đom chờ nằng đom chờ mò tầng bị sạt lọt tôi tầng bị sạt trường buồn tầng bị sạt ai tiệt sát không tật sát lừa cả tầng o năng tầng bị bùa đời vía tàu đời trung năng ta bọn chăm bay chấm đai nhảy về ngay rồi miền đông năng cột xua tại đường priem năng cả đời chiết ấy năng chẳng bàn ạt tha cả tha lục bình vô tha cả để bọn chấm đai nó sẽ bứt da mau chẳng riệp rọp mau tầng bị sát đời miền vĩ nhiên rồi bọn đời miền vĩ nhiên rồi bọn đời mình miền vĩ nhiên đầm bay ao miền đông tầng bị năng đạp năng cứ bọn khơi đò nhiên khơi đò ốp bạn thì say bọ nè từng pì nó là miền nộp từng pì nó cua là ca nè nom chăng cho nên cua là ca nè nom đợt bứt ra nó tôm tôm còn ai vô bàn tôm còn ai lẽ bằng là tết thịt bọc can bọc còn bàn chăng á nè chăng cứ bằng sầm đai nó đòi bầm non chăng nè mình bằng chơi tập sầm đai tàu oi tập bàn đấy oi tê bằng đăng nào chia sợi đó bọ nè từng pì nó anh xong cua là ca đáp nó đây đợt bứt ra năng chăng bàn bằng sầm đai riệp rọp màu về ngày á nè bọ hãy không bắt từng lái bắt thay chiết tế bị phèn kẹn nó cứ thảo việc xem xem khi ở miền chiết đôi đam chờ chẳng nhìn đam chờ với miền đôi khi nè đam chờ bờ crop nót với đào tránh mất bụi nào tại chẳng thể crop đồn đồn miền crop đây bảo áp lại tôm mới nó bờ đồn với tránh máu tránh đào máu chia đồn chia là một chia nót chia ai chẳng tàu chia đam cực kỳ đam non đam bay với miền bụi bảo việc xem xem khi nè năng hà ta chiết tại vì phèn kẹn là vì miền chiết cứ bùi về xem xem cái này à đội cái này tê sắm bay sắt tôi cái đôi là một mong sắm moi sắm a sắm moi có hom sắm moi có mau có vì miền bùi về xem xem cái này đây miền cọn miền này nó vì bùi về xem xem cái này vì ở đội cái này tê bùi năng toàn đấy vợ chăng băng chăng phải chia tham ấy à riêng bo thì sót mình bo thì sót nó vì miền lơ bùi tê là vì ở lơ bùi tê nhớ nó vợ bọn chồng bị chia anh chăng á, tem môn đang bọn bị chia, à sĩ đại chồng cày đang bọn riệp rầm bị bụi đang màu xanh, ở cột đang bị chà na bụi đang lái về cạn máu về sát tâm biên bụi về xây xây cái này chẳng ai, về miền đôi cái này về miền rừng tâm mùi bị chà và cà na, toàn này nhận nhom bột bỏ sát bỏ, hơi ban, toàn mà thà bỏ thà anh nhà mà nhà nó cứ thà chia từ do cứ miền chia xây xây cái này rồi bà cà rạp xây xây cái này chà na bờ tiếng đầm chờ của miền bùi sen khi này tiếng sạt lật của miền bùi sen sạt lờ cô sạt đồng tật sạt đại hà lờ cả ai sạt sầm bay sạt luôn cứ bùa đại vi ở đời trung miền non về nhảy nó cứ đã biết sen sen khi này tiếng họ đôi khi này tê toàn hết bờ chẳng bàn về miền bờ phía tra đó sự đây sen sen khi này này chiết bỏ sạt từng lại nắng tờ phong đào đào và thổ đầm miền chật nắng chỉ môn là miền chật nắng cứ đào vì đầm chờ là tân nạ rô kê pê chia nè thả năng bị smau hay đâm chớ năng chia bỏ đòn miền vĩ nhiên đi còn mình thấy tôi từ vì ở miền vĩ nhiên chẳng cả đó có vì miền chiết xem xem cái này đây vì miền bụi xem xem cái này đây là tôi bay việt đăng khôn việt tại chỉ đâm chớ đăng khôn việt thả chia vua rồi còn mình đăng khôn với việt đăng ấy rồi ở miền chật miền vĩ nhiên mà bây giờ những đăng thằng dân dân chỉ mình nu à tàu sát đò đâm chớ smau năng vua ấy vì miền đăng đặc khôn việt chỉ đâm chớ khôn anh chỉ vua khôn anh chỉ smau ấy ở đăng nghe tôi nói bảo tôi về mình đăng nhàng na cái đó tại việc cất máu cứ về miền bụi những xây xây khné sai tôi hay tôi nói bảo vì ở chợ lục chợ làm khné tê nhà ban phong tha pro căn dụng nó sẽ đẹp xây khné này cẩm na hết vật thụ đây mình miền chặt cột cột cồn đó cứ
đầm chờ nâng xe màu á nè xe xinh khá nè nông cầm nót sát miền chất cổ rô nâng có bỏ cót chất bà nâng ảnh nè cứ bằng priệp thiềm bì sát à, rô bó đầy ọt miền vì nhiên máu priệp mò chứ rô bó đầy miền vì nhiên máu có ôi khơi chất bà tha chi miền chết xinh xinh khá nè nâng ảnh tuấn ấy bò chẳng bần nâng cho nhìn nhóm chăm rong chăm thằng ai xài tiết tớ ấy thầm à phiệp mình ai lợt to tầm một tê tê đòi mau ngay chẳng xôm mơ xâm nua xa nên chơi xâm nua ọt tuấn cơ nà con cha xâm xua xâm nua mối chong xua thả ta ở vây bởi sáng ta hẹt ở vây bởi sáng sắp thằng ấy mình ai yếu rùa cơ đòm đòm chờ bàn bởi họ mình chờ nà nấu nấu bán nấu tao mình nà hà mà nói nấu còn thà bờ dường tôi bây giờ may muốn gặp ông mình ham đấy à rừng nó không cọt ấy nè rừng ham nó cứ tê và tuột có tê và tuột sông là bây giờ may môi bằng con trong quần nó không còn rì chì cứ nó không vật về là vật nắng bây giờ khán áp chùm và sang nâng anh tràn bỏ ông miền bởi rì chìa và ba đã chia sự tố nâng có tàu phai cùng bỏ ông đá nâng ban tê và tuột nâng miền một non trong một bãi sông về ọt bàn nằm bay sang tàu ở bàn chẳng tới bàn sông cà cướp cồn á, tàu vượt toàn sông cà cướp cồn sang bằng mình ăn ở nhà, tàu bằng mình ăn ở nhà để chẳng bị khổ, tàu vượt toàn cất thơ mấy nằm bay bay sang mình cướp cồn tàu bằng mình ăn ở nhà thấy miền tàu bay cướp cồn được luôn anh, chẳng có tàu sông rừng pram già năng sông ở bị khổ năng anh nấu không bay chuyển này, còn đám chơi chuyển này chứ nó không bay năng, sông ở bị khổ sang năng niệm môn bàn ba chuyển này công tàu tốt phật để kê và kê năng nà xôm ở khổ song năng anh prà tham để nà để thua pi một tật một năng chỉ nên năng xôm nà xôm bằng năng cầm ở khổ song chăn sai chạy giờ đau năng chẳng riêng thằng ông bị khổ tiêu và tuột tiền nè xôm năng, tại bằng mình ăn ở nhà tê bằng tha bờ bị khổ na chọn đâu con ông prấy còn đâu tới bờ lúc chọn bờ tham nó con ông sọc nó con ông cọt để vì hi để bột bỏ sát sang thoái còn đâu tới nào bọn mình ham còn mình bắt để sai đây nắng rừng nắng á nhôm xua nắng thả mình đâu không prey nắng cứ thom mà đa chứ lục chọn đâu không prey có lục nào tới miền này miền thả nồng bàn này lục chọn đâu không prey lục mòn bẩn bạt mau toàn thả sủng cung dương rồi ngay việc bà đâu không prey rồi ngay và bà đâu prey nào đấy prey sao tầm miền mà cha miền cái này cái thay xa ấy chúng ta cái ruột thả bị bà lại cái thay xa những cái kia mình ăn ở nhà ở nơi thế này tại bởi vì khổ chong nấu ở đấy nấu bàn đấy tại bởi vì khổ lục chong nấu không cột nông vuột ở ram để nhiệt nhôm sang thoái có ở bàn hà để còn nấu bàn vì ở tua kho ấy tê tua đấy bởi mình thà nấu bàn để nhôm xua đấy mày còn nấu đầm chơm rom đầm chơm mình bán thà men bàn để nấu bàn bởi lục chong nấu tua đấy bởi chẳng mà chơi chơi bản năng cho chuẩn nhôm bởi chẳng bản năng cho nhiệt nhôm bột bò sắt là về lìa đò cao cầm nát, chọc sĩ đầy bản năng, chẳng sống chia sẻ khăn tay phải cứ tố, rồi cầm hóa khỏi chú công này cả bỏ sài nâng cả lực lượng xâm đầy nhưng nàm có bỏ chia sẻ sống khăn tay phải tố, nâng sống bỏ kênh bọn chút bọn đọc nà con chá, nâng nhiệt nhóm bột bỏ sát phong chống nà thma phía bỏ sống, nà mát sạc liên nâng chấm đoàn phô liên tập bản năng, nâng sống ở bộ côn, nâng sống ở côn.